Amin ay banag maamagsaha, iba ay libadang si usaya usa, tapno lumagan dinsak sakbatang dirigatim ay iiba wadang tapo bayan daida tapno syanto aboy iyada nudat ako'y waska sa saada tinulong mangipailang ay way panangisakit da waday panag-asa amin ay banag maamagsaha, iba ay di badang si usaya usa, tapno lumagan dinsak sakbatahan wada latati marignaw umali ay namnama dilaya daon narsika si pupuso ay paayda waday panag-asa amin ay banag maamagsaha, iba ay di badang si